mis jumal on andnud sulle ? kiitus Jumalale , tore on olla siin , suur eesõigus ja rõõm näha teid , armsad sõbrad-tuttavad ja selline näeb vabadus välja , Andres , Andres aitäh sulle , imeline . selline näeb vabadus välja , armsad sõbrad . kui , kui see laul , mida lauldi , kas seal sellel teie uuel ägeda kursuse tutvustusel see , et I once was blind but now I see . et ma olin pime ja nüüd ma näen . siis , siis kuidas see on võimalik , et nii paljude kristlaste elus on , kui , kui ma ei olnud päästetud , siis ma olin pime ja nüüd , kui ma olen päästetud , ma olen ikka pime . et , et , et see , see muutus , ma ütlen , et ma olen tulnud usule ja ma olen saanud päästetud , mis siis muutus ? midagi pole nagu muutunud . ja , ja miks ma sellest nii räägin , et kui mul on nii hea meel näha vabadust , mul on nii hea meel näha seda , kui Jeesus on päriselt midagi teinud , midagi ümber muutnud , midagi ümber pööranud . sest et , kui me usume , et püha vaim on see , kes meid sünnitab uuesti , eks ole , see , selleks , et , et päästetud saada ja jumala lapseks saada , me peame uuesti sündima . ja kui püha vaim seda teeb , vaadake , püha vaim , eks ole , ta on niisugune vägi ja , ja imelik vägi on see , mis midagi korda ei saada imelik vägi on see , kui sa , kui sa paned igavese hunniku ühte väge paned kuhugi ja siis mitte midagi selle tulemustena ei muutu . see oleks nagu , paneks Norras nad teevad seda , et nad teevad dünamiidiga teevad neid maanteesid läbi nende igasuguste kaljude . meie , eestlased , ei tea sellest midagi , sellepärast et me sõidame , noh , mööda siredat teed , onju , ja mööda sirget maad . aga , aga nad võtavad ja panevad seda väge niimoodi , et puurivad sinna kaljude sisse hästi palju auke ja siis topivad dünamiiti täis ja siis teevad puh, ja siis käib põmmakas ja pärast lükkavad buldooseriga kokku ainult need jupid ja ongi maantee mis kunagi ei lagune . ja , ja seepärast , et nii hea aluspinnas on seal ka , eks ole , nii . aga , aga jube naljakas , et kui , kui see vägi saadab nii palju korda , mis on lihtsalt see püssirohi , eks ole , ja siis Jumala vägi ei saada palju korda . miks ma räägin , on see , kuidas võib elada kristlane . täna me räägime sellest , et Jeesus kutsub , järgne mulle . paljud kristlased ütlevad , et ma usun Jeesusesse , aga nad ei järgne talle paljud inimesed tunnistavad Jeesust Issandaks , aga mitte oma elu kuningaks . me oleme ära õppinud vahel ka kiriku sees või noh , kristlaste ringis mingisuguse viisi asjadest rääkida , mis kõlab õige . aga kui sa hakkad lähemalt seda elu vaatama , siis see elu paistab väga vale . ehk siis , et inimene ütleb , et jaa , ma olen päästetud , ma olen jumala laps , aga see , kuidas ma elan , siis see on täiesti nagu maailma inimene ja , ja , ja kahjuks on nii ka , et , et me võrdleme nii , nagu sa ütlesid ka , et , et meile tihtipeale tundub see , et mis on maailmas , on justkui normaalne ja nüüd , kui just sealt ära peaks tulema , eks ole , siis me oleme nagu ebanormaalsed . Jumal on loonud selle normaalseks . Jumal on loonud selle normaalseks , et me elame Jumala lastena , temaga kooskõlas , nii nagu ta Adama ja Eva sinna aeda lõi , temaga koos elama . see , mis seal nahka läks , siis see on muutunud selle maailma ebanormaalseks nii et kristlasena on võimalik elada siin maailmas . loomulikult sa tunned , et teised pilkavad ja naeravad su üle ja ma arvan , et eks need , kes kõige rohkem kriitikat teevad , olid kristlased , need olid õed ja vennad . see on nii crazy . miks see on nii ? kas meil on siis hunnik kristlasi , kes lihtsalt tunnistavad Jeesust , aga lihtsalt muutmata südametega käivad ringi , käivad kogudustes ? nii nagu sa tsiteerisid ka seda , et keda poeg vabastab , Johannese kaheksandas , on tõepoolest vaba , seal Jeesus räägib enne , ta ütleb seda , et ori ei jää poeg jääb alatiseks ja siis ta ütleb , keda nüüd poeg vabastab , see on tõepoolest vaba . mis tähendab seda , et ori elab ka mingil ajal või majas elada . aga ori ei jää sinna majja alatiseks . ja see on meil kristlaste jaoks nagu see kitsaskoht , läbi katsuda , et okei okay, , et , et see , et me saame käia jumala kojas või nagu selles majas , et me elame seal ja nii , ei tähenda tingimata alati , et me oleme veel pojad . see , et jumal ei tõrju meid kohe eemale , ei tähenda alati seda , et me teda tunneme mina olen ise kristlikust perest pärit ja ma olen kasvanud ülesse siis põhimõtteliselt kirikus , kirikuhoones lausa . minu isa oli pastor ja mu ema oli organist , nii et minu mänguväljak oli siis kirik , kus ma sain , sest et pastoril on aia sees kinni . Luteri kirikus ja ema organistina oli üleval seal rõdu peal oli kinni oma selles orelikapis ja kes siis meid lapsi vaatas , mitte keegi , mul on kaks venda veel ja ja siis me trallisime seal , nii et tegelikult koguduse armsad prouad on meid , on meid kasvatanud terve kogudusega , koos oleme kasvanud ja olen nii tänulik ja rõõmus nagu selle , selle eesõiguse üle , et , et saab küll kristlikult ka kasvatada oma lapsi tänapäeval ja isegi nõukaajal , näed , sai , sai kasvatada kristlastena , noh , oma lapsi ja , ja , ja me tunneme Jumalat ja käime tema teedel , nii aga minu jaoks pikalt oli see asi sellepärast natuke lahtine ja arusaamatu , et ma teadsin Jeesusest väga palju , aga ma ei tundnud teda . ma teadsin temast neid lugusid , ma teadsin neid kõiki tähtsamaid asju , nii et kui taevasse saaks selle alusel , kes su isa või vanaisa on , siis mul oleks olnud tšekk , ma oleks pääsenud taevasse . või et kui sa tead neid piibli tähtsamaid lugusid , Noa laeva ja Taavetit ja igasugust Mooseseid ja kõiki asju , nii siis ma arvan , ma oleks need ka ära vastanud , nagu need küsimused seal taeva väravas ja, ja see oligi minul tegelikult pikalt nagu kuidagi selline ettekujutus , arusaam , et kui nüüd põrgu on olemas ja see on paha koht , ma ei taha sinna minna ja taevas on olemas , see on hea koht , sinna ma tahaks minna , siis äkki ma pääsen sinna tutvuste kaudu . mingil ajal oma elus ma hakkasin mõistma seda , et , et kui ma palvetan Jumala poole ja ma räägin Jumalaga , siis ma ju ootan seda , et Jumal päriselt kuuleb mind . ta kuuleb mu palveid , ta kuuleb , ta isegi näeb mu mõtteid ja Jumal näeb ka seda , mis mõtted sinu peas juba on . ta näeb k ja mingil hetkel , kui sul on väga raske ja sul on nagu mingisugune vaev ja häda , siis sa nii tahad , et jumal näeks ja kuuleks . ja mingil hetkel , kui sa elad patus ja naudid mingit vale asja , siis sa väga tahad , et jumal oleks pime ja kult . ja siis ma mõtlesingi nagu seda , et appikene , aga jumal näeb ju minu salakavalat plaani ka südames , mis mul on . et hea küll , et elan nii , kuidas tahan peod ja kõik värgid ja asjad , elan nagu see normaalne maailma inimene . aga et ju siis , kui ma surema hakkan , ma kiiresti palun patud andeks ja saan taevasse . et mul justkui on nagu need trikid teada ja , ja värki ja ma mõtlesin , et niimoodi saabki rahulikult siukse pool , poolkristlasena nagu elada . mingi aeg läks mööda ja , ja ma märkasin , et teised võib-olla ei teadnudki seda , kui katki ma ise seest olin , sest välja see ei paistnud . ma olin endast väga hea mulje jätnud , me tegime bändi , ma olin noortejuht ja kõik oli , kõik arvasid , et Joel on , on superkristlane ja kõik , mis Joel puudub , muutub kullaks ja , ja , ja tegelikult see mulje , mis oli minust jäänud , see oli väga nagu , nagu hea , niisugune kristlik nagu pilt . aga ainult mina teadsin , kes ma tegelikult olen . ja vaata , see häiris mind kõige rohkem see häiris mind kõige rohkem , et kui ma mõtlesin korraks sellele , kui need minu noored , kellele ma räägin Jumalast , kui need minu noored ka teaksid seda , mis mul siin südames toimub , mis mul siin mõtetes toimub ja mida ma siis teen , kui mitte keegi ei näe , et kes ma siis olen , kui mitte keegi teine ei näe , siis nad ei kuulaks mitte ühtegi sõna , mis ma ütlen neile . ja siis ma avastasin , et minust on piiblis ka kirjas . see sõna on variser , ehk siis silmakirjalik ja , ja ma sain aru , et metsa küll , et , et see vist käib minu kohta . me tahame lugeda ennast nendeks sangariteks siia ja , ja , ja , ja teha neid iluprotseduure , nii nagu Estrile tehti aasta aega iluprotseduuri , enne kui kuninga juurde üldse lasti , nii et see on väga oluline , neid asju jälgida ja , ja , ja teha , aga . ma sain aru , et ohoo -oh, , ma olen hoopis keegi teine tegelane , ma olen vist alles see tegelane , kes on pime . ja ma pean saama nägijaks . ma olen vist alles see , kes on kadunud ja keegi peab mind üles leidma . ja kuidas see minu elus hakkas välja nägema , oli see , et mu südamest tekkis lihtsalt üks suur igatsus selle järgi , mida ma nägin teiste kristlaste eludes . see vabadus , täpselt selline vabadus , mida ma , mida ma nägin , et teistel päriselt on . ja et need , kes nad on , siis täpselt see inimene ta ongi . sest mina teadsin , minu puhul see ei kehtinud . minul olid , mis mulje ma endast jätsin ja siis ma vahepeal olin keegi teine see laps mind ei sega , ärgu segagu teid ka , absoluutselt . tema võib siin ronida , mind ei häiri . aga teie jälgige seda , mis ma räägin , sellepärast et ma näen , et siin , prouad , te olete mitmeid lapse , lapsigi üles kasvatanud , te olete beebit enne näinud . aga kuulake , praegu me räägime jumala sõna ja , ja see on meile pandud praegu keskendumisharjutuseks . nii et ärge laske ennast eksitada , sellepärast et vahel on niimoodi , et ilusad asjad võivad ka meie tähelepanu võtta ära oluliselt . ja , ja tema lastea toimetab siin , tema ei se aa oh, , ma mõtlesin seda , aga te teete ülekandeid oma teenistustest , eks . mõnes kohas , mõndades kohtades tehakse ülekandeid sellepärast , et koguduse liikmed näeks , mis nagu koguduses toimub , eks ole , ja , ja saaksid osa sellest . aga minu meelest tänase ülistus ja kõik see , mis siin nii hea oli , mul on sihuke tunne , et siin koguduses on ülekanded sellepärast , et need , kes koju jäid , näeksid , millest nad ilma jäid nii et , nii et kui sa oled haige kodus ja kui sul on põhjus , miks sa ei ole siia tulnud , siis tea , et Jeesus on sinuga , ta õnnistab sind väga ja nii , ja kui sa oled laisk , siis ära enam seda pattu tee . ja kui sa praegu kodus oled , siis tea , et sellest osa , sellest osa ei saa , mis siin toimub sellepärast , et vaata , kui mingi koht on kogudusel , mis on kokku leppinud , käime koos , tuleme kokku ja värki niisiis , siis see on , see on väga suur lugupidamine ja austus Kristuse ihu suhtes , sellepärast et me oleme ju Kristuse ihu . ja , ja ära jää põdema seal kodus , paranda meelt lihtsalt , ütle , et ma enam ei tee ja oled järgmine pühapäev kõpsti kohal siin ja , ja , ja nii see on , me koos kasvame kristlastena ja sellepärast on vajalik , et igaüks oleks siin kohal . sellepärast , et me võib-olla on jäänud nüüd kuulmata sinu tunnistus , mida sa oleks Anyways , läheme edasi . Johannese evangeeliumi neljateistkümnendas peatükis on , oli minu jaoks üks selline , selline elumuutev nagu , nagu avastus kus kahekümne kolmandas salmis Jeesus ütleb öö, oma jüngritele väga targa sellise valemi , et kuidas me saame elada siis seda kristlikku elu nii , nagu me tahaks ja igatseks seda elada . sest paljud me ju proovime , me oleme võidelnud oma , oma mingi patuga , mis meie elus on , mingite kiusatuste ja ahvatlustega , mingisuguste mõttemustrite ja igast asjadega , värkidega , mis me teame , et ei ole jumalast . ja , mis ei vii ka meid jumalale lähemale , vaid viivad meid jumalast kaugemale , eks . ja me võitleme ja , siis me tunneme , et oh , mingi hetk ma saavutan võidu ja kontrolli nagu se jälle on selline tunne , et saatan nagu tõmbaks nagu kõmpsdimu jalad alt ära ja ma olen jälle pikali maas kaks nädalat ja parandan meelt ja nutan Jumala ees ja , ja , ja siis me proovime jälle , me proovime neid käskusi täita ja seda seadust , et elada Jumalale meelepärast elu . ja siin neljateistkümnendas peatükis , kahekümne kolmandas salmis Jeesus ütleb väga lihtsalt . ta ütleb seda , kui keegi armastab mind , küll ta peab minu sõna ma loen praegu selle esimese poole , kui keegi armastab mind , küll ta peab minu sõna . mida meie vahel teeme ja milles me läbi kukkume , on see , et me proovime pidada enne tema sõna ja loodame , et sellest äkki kasvab välja mingi armastus tema vastu et me loodame , et see seaduse täitmine , mis tegelikult vanas testamendis oli kesksel kohal , et see seaduse täitmine justkui on see , mida Jumal igatseb ja tahab . aga kuna meie elame täna selles uue testamendi ajas , kus meil on avatud see , see , see eesriie kõige pühamasse paika ja me saame ise ligineda jumalale ja ligineda talle selleks Jeesuse kaudu , et võiksime teda tundma õppida , siis on tegelikult tema solvamine see , kui me jääme nagu käskude kaudu , lihtsalt proovime talle meeldida ja olla meelepärased , ilma teda tundma õppimata . saate aru , mida ma mõtlen ? aga Jeesus pöörab need asjad nagu õigesse järjekorda , ta ütleb , et kui keegi armastab mind , küll ta siis peab minu sõna kui keegi armastab , et kui enne on see armastus tema vastu , kui see tõmbab meid tema poole , siis on loomulik see , et keda ma armastan , ma ju ei taha talle haiget teha . ja siis me ei täida seda seadust mitte kohusetundest , vaid lihtsalt sellepärast , et meil on ajuvaba , kui ma , kui ma vaatan kellegi teise poole , kui ma olen oma naisele lubanud , et ma armastan ainult teda , siis ma ei taha ju vaadata midagi muud ja Jeesus näitab siin , minu jaoks näitas väga olulise võtme selle , et kui mul puudub temaga üldsegi see suhe , siis kuidas ma saan talle meelepärast elu elada . ja kuidas ma saan üldse nagu , nagu öelda , et ma tunnen teda . ja ma sain aru , et minu isa tunneb teda . ma sain aru , et mu vanaisa tunneb teda , aga mina ainult tean temast . ja mu südames hakkas põlema üks nii suur igatsus selle järgi , et , et kui sa , Jeesus , tõesti oled elav Jumal , siis ma vajan sinuga kohtuda ma pean sinuga kohtuma . sest ma, ma, ma ei oska armastada kedagi , keda ma ei näe või keda ma ei tunne või kedagi, kellega ma ei ole kohtunud . ka oma abikaasat ma ei valinud mitte brošüüri järgi lihtsalt , kus on mõõdud kirjas ja , ja igasugused tehnilised andmed <laughs> , tehniline pass <laughs> ja siis vaatan , noh , võiks olla mu laste ema ei , ei , ei , ei , ma ikka nägin ja siis ma armusin ja siis ma vaatasin , kui ilus ta on ja ta on siiamaani maailma kõige ilusam naine . ja , ja , ja meie imeliste nelja lapse ema ja , ja lihtsalt ma nii väga armastan teda aina rohkem , eks ole , nii ja see on , see on sellest , et me veedame aega koos , me käisime igal pool , noh , mis iganes , tavaliselt kristlikel üritustel ikka ja päriselt selles mõttes , et me ei ole mitte kunagi , ma olen nii tänulik jumalale selle üle , esiteks , et , et mul nii äge naine on , kellega me ei ole mitte kunagi pidanud nagu sellist nagu õhtuti väljas käimist või sellist asja tegema . sest meie elu oli väga hästi sisustatud päris paljude kristlike , mingi noorte õhtute korraldamistega , nii et , et , et me saime koos juba seda teha , nii et sealt me õppisime üksteist tundma , õppisime üksteist armastama ja , ja , ja popsti näed , niimoodi nüüd ongi . muudkui sünnitab lapsi . ja , ja , ja sellest tuleb armastus meil ka Jeesuse vastu , kui me temaga kohtume , kui ma hakkan nägema , kes ta on , milline ta on ja , ja seda me kuuleme lugudest , me kuuleme teiste tunnistusi , mis peaksid meid nagu julgustama , mitte lihtsalt seda , et oh , küll tal on äge Jeesus , vaid ei , see on minu Jeesus ka . ma tahan ka teda sellisena tundma õppida , kes on tervendaja . ma tahan ka teda sellisena tundma õppida , kes on vabastaja . kes on eluandja . noh , see on kõik võimalik ja ma usun , et koguduses kooskäimise üks väga nagu suur funktsioon , nii kui me algkogudusest vähemalt näeme , ei olnud mitte lihtsalt see , et mingit ilusat teenistust pidada ja , ja korraks vi vaid oli see , et üksteist julgustada . see oli nagu põhiasi , mis ma Jumala sõnast välja loen , see , et kui kokku tuldi , siis palvetati ja julgustati üksteist kuulutama Jumala sõna mitte mõtlema välja paremaid strateegiaid või paremaid plaane , et kuidas evangelisatsiooni , noh , ikka meie maal nagu laiendada või nii või ei . sest evangelistid olid seal juba olemas , iga mees teadis seal , kellel , mis töö on , eks . ja kui Paulus tuli läbi pekstud koguduse keskele , siis , siis ei olnud küsimust nagu selles , et Paulus , palun , palun võta nüüd rahulikumalt , eks . et , et võta nüüd rahulikult , jaa , peaks mõtlema ikka läbi , et kuidas me seda teeme ei , palun palvetage rohkem julgust . palun palvetage , et uksed oleks avatud sõnal , et me saaks kuulutada ja , ja täiega äge ju . vaat kui põnev . miks kogudus tänapäeval on nagu nii hullult võtnud sellise kaitsepositsiooni ? et me peame nagu , ei , ei , ei , me kaitseme ainult neid jumalambukesi , kes siin on , sest te ju ei , ei suuda mitte midagi , te ei tee mitte midagi . mu meelest igale sellele lambale on antud nagu vähemalt sõna mõõk kätte . ja efeslaste kuuendas peatükis me loeme , mis täielik nagu varustus on tegelikult igal sellel lamb peaks olema , keda pastorid ja noh , koguduses proovitakse nii väga kaitsta , et nad kuskil laiali ei jookseks . aga kogudus ise on võtnud sellise kaitsepositsiooni , et , et see on selline , see , selline turvaline koht , et koguneme siia rahulikult . ei , kogudus on mõeldud tegelikult ründeks . ja seda me nägime ka seal sellel palveteenistusel , nüüd siis , siis rünnatakse seda pimeduse meelevalda , mis sõgestab inimesi ja teeb lihtsalt rumalaks , eks ole . ja , ja , ja , ja praegu on kogudusel ju see meelevald meil kristlastena . ja ma isegi võib-olla ei taha kasutada, eh, sest mina olen kasvanud ka sellises kirikus üles , kus on , on räägitud , et kirik teeb kuulutustööd . ja see on tegelikult , see kõlab väga hästi ja uhkelt ja nii , aga see seab nii suure distantsi minu ja selle kiriku vahel , et kirik , las ta siis teeb oma kuulutustööd . las see suur kivimaja läheb niimoodi plak-plak-plak , uksed lahti , seal kuidagi kuulutab või ma ei tea , kuidas . aga tegelikult kristlased teevad kuulutustööd , mina teen kuulutustööd . sina teed kuulutustööd . meie oleme ju see kirik nii-öelda jumala silmis , ega t oi , nüüd käis kops oh. . mitmed ütlevad , et okei okay, , aga mul ei ole neid igasuguseid ande , mis on tarvis selleks , et kuulutustööd teha . ma nüüd räägin sulle , ma olen töötanud noortega päris palju , üle kümne aasta oleme teinud kristlikku meediat ja seal on olnud igasuguseid vahvaid noori , kes on meil käinud kaasas ja ja seal on olnud osad osadel noortel , no see ei puuduta üldse seda , aga eks , eks mitmel pool on näha , et osad noored on juba nagu vanainimesed . ah , ma ei saa ja ah , ma ei suuda ja ah , mul ei ole ja , ja , ja mina ei tea ja ikka kuidas ja ma , ah , ma olen juba vana , kahekümne aastaselt , ma olen kuulnud ütlemast sellist asja . ja siis ma ühel päeval sain ühe kõne ühelt oma , oma endise koguduse vanalt liikmelt , üheksakümne ühe aastaselt ta helistas mulle kogemata , sellepärast et tal oli tütar uue telefoni toonud , siis ta näppis seda ja siis ta helistas mulle kogemata ja ja aga me rääkisime , siis ma küsisin , no kuidas sa elad , sõber , kuule . et , et pole sind ammu näinud ka tüki laval , jah , jah , ei , minul ikka läheb hästi ja nii ja ja , ja , ja kõik javärki. ja värki . ja , ja siis ta rääkis telefonis , raske oli veits sa aru saada , aga siis ta rääkis , et tead , jah , mul on siin , et keldris on mul neid kolm kasti neid piibleid , ühed on , on eestikeelsed ja venekeelsed ja ukrainakeelsed ja nii minu südames kohe ärkas evangelist üles ja ma ütlesin , kuuled või ma , ma võin tulla järgi nendele piiblitele , et , et kui sul need üle on niimoodi , et ma võin need ära viia ja , ja jagada , meil on ikka , kellele anda ja nii . ta ütles , et ei , ei , ei , ei , et tead , iga kord , kui ma välja lähen , kui ma endale sinna Maximasse lähen , ma panen kolm piiblit taskusse . ja iga kord ma saan need ära jagatud . mul oli selline meeleparandus ma mõtlesin , et ma , et , et vana inimene tahab abi , et kuule , tule vii keldrist mu kolm kasti ära , eks ole , mõtlesin , et ma nüüd hakkan aitama vanainimest . tegelikult on evangelist üheksakümne ühe aastane ja iga kord , kui ta poodi läheb , ta ütleb , ta võib kolm piiblit taskusse ja ta jagab ära , siis ta rääkis mulle ühe kurva loo ka , et ta oli ühe seitsmekümneaastase proua peatanud kinni ja , ja , ja pakkunud talle ka , et piiblit , siis proual küsin , mis see on ? no see on elava jumala sõna . ja siis see naine oli öelnud , et Pole ma siiamaani hulluks läinud , ei kavatse nüüd ka minna . ja tõrjus selle ja siis see mees ütles , et , et ja see oli nii kurb , see oli nii kurb kuulda . ja kui sa räägid siin sellest , et , et mehed ei vala pisaraid ja nii , siis tõesti , südamed võiksid meil ka pehmemad olla kristlastena . et näha seda , et tegelikult see ei ole mitte nüüd nii , et ah , need paganad seal väljas , las nad teevad , mis nad tahavad , ei . jumalale on nemad täpselt sama kallid kui sina . ja tegelikult Jumal on sind saatnudki nende juurde ja see on see hull asi , millest me aru ei taha saada . et jumalal ei ole mingit päästeplaan B-d . vaid see plaan täna ongi ta kogudus . Jeesus suri meie eest ja me mõtleme seda , et ta suri sellepärast , et me saaks patud andeks ja saaks taevasse . aga tegelikkus on see , et Jeesus suri meie eest , et me saaksime patud andeks ja et see taevas saaks meie sisse ja et me käiksime siin ühes uues elus , mitte meie elu ei näeks välja ainult see , et me kõnnime jälle ristini oma vaevadega ja siis me paneme need maha ja siis me lähme tagasi , vaid kas sa tead , et sa pead minema ristist läbi ja kui sa seda oled kord teinud , siis sa käid uues elus . teise korintlaste kirja viiendas peatükis , seitsmeteistkümnes salm , kui nüüd keegi on Kristuses , siis ta on uus loodu . see vana on möödas , see vana jääb maha . ja Jeesus ütleb seda , et , et me paneme endale nagu õigeks mõistmise , nagu rüü paneme selga ja me käime õigeks mõistetutena nüüd teisel pool seda risti selles uues elus , mis peaks välja nägema nii , nagu Jeesuse elu . sest Jeesus käis siin selleks , et seada meile mis ? eeskuju . mitte näidata meile , kui kõrged ja püüeldamatud standardid Jumal on meile seadnud , vaid Jeesus käis ja näitas meile ühe mudeli ja ta ütles , et minge tehke nüüd jüngriteks kõik rahvad ja jüngriks saamine ei tähenda ainult seda , et ma tunnistan , et Jeesus on päästja , vaid see tähendab ühte muutust siin elus . et midagi muutub , ma olin pime , ma enam ei ole pime . ma olin surnud , aga nüüd ma elan . ja paljude elus see muutus ei ole veel aset leidnud . sest kui Jeesus ütleb , et järgi mulle , siis me hakkame teda järgima ainult Facebookis . piltlikult öeldes , et me hakkame jälgima , mida ta teeb aga meist endast ei saa nende tegude tegijaid . nii nagu ta ütleb seal Johannese evangeeliumi neljateistkümnendas peatükis ja kaheteistkümnendas salmist , ta ütleb seda , et kes minusse usub , teeb neid samu tegusid , mida mina teen , ja ta teeb neist hoopis suuremaid . ja mida Jeesus tegi ? ta käis ja kuulutas seda , et parandage meelt ja jumalariik on lähedal . ja mitte ainult seda sõnas , vaid ka väes ja ta parandas haiged ja kui ta igas evangeeliumis ütleb seda , et ta rõhutab oma jüngritele , kui ta neid välja saadab , Matteuse evangeeliumi kümnes peatükk , Markuse evangeeliumi kuues , Luuka üheksas , kümnes , Johannese neliteist , ta räägib sellest , et kui ta jüngrid saadab välja , ehk siis meid , mitte neid jüngrid äh , ärme nüüd kogu aeg projitseeri , et need on nüüd need jüngrid , vaid need olemegi meie täna , kes me ütleme , et me oleme Jeesuse järgijad ja Jeesuse jüngrid , siis ta saadab ka meid välja kuulutama , et jumalariik on lähedal , parandage meelt ja parandage haiged , ajage välja kurjad vaimud , näidake seda , et see Jumala riik on üks hea koht , kuhu tasub tulla . mitte lihtsalt , ärge andke see aadress , kus teie koguduse maja on ja , et tulge siia , vaid , vaid see Jumala riik on üks vaimne vaba riik , kus on vaimne vabadus ja Jeesus seadis selle eeskuju ja ta jättis . ja kui me apostlite tegudes loeme , siis me näeme , et see on tehtav , sest jüngrid käisid nii , jüngrid käisid nii . Jeesus ei ole muutunud , meie oleme muutunud . meie kirik , meie kogudused on muutunud . meil on sõna , aga meil ei ole väge . aga Paulus ütleb seda korintlastele , et kui ma tulen teie juurde , siis ma tahan saada tunnistust väe kohta , mitte ainult suurustajate sõnade kohta , vaid väe kohta minu elus samamoodi polnud seda vägev , mul olid suurustajasõnad , ma oskasin tsiteerida piiblit , ma oskasin rääkida , kuidas on õige elada nendele noortele , sest et ma ise nii ei elanud alati . mul puudus see vägi , et ma saaks elada nii , nagu jumala meelepärane on . ja minu sees põles üks nii suur igatsus ja mõtlesin , midagi peab muutuma . ja ma mäletan , ühel pühapäeval ma vaatasin televiisorist TV7-st , ma vaatasin , tuli üks noorteõhtu Ameerikast näidati ja kuna ma olin tolleks ajaks ise väga professionaalne noortetöö tegija , ma olin juba kümme aastat teinud noortetööd , teadsin , millist krõpsu peab ostma , millisugust , kui palju Coca-Colat kulub ja , ja kõiki neid asju , et kuidas ühte ägedat noorteõhtut teha ja no muidugi , me laulsime , lugesime sõna ja , ja palvetasime ka , oli väga tore ja õnnistatud aeg koos noortega ja nii , ja aga siis ma nägin midagi uut . ma nägin ühte sellist noorteõhtut , kus noorte õhtul tuldi kokku ja see algas sellega , et palvetati koos igaüks palvetas seal , kas võtsid gruppidesse ja siis nad kirjutasid ülesse , mida nad uskusid , et Jumal neile rääkis . Nad kirjutasid üles need asjad ja pärast seda , kui nad olid kas seal pool tundi või tund oli see palveaeg olnud , nii , siis nad läksid sellesama linna tänavatele , nende üles kirjutatud asjadega läksid otsima neid inimesi , kellel on punane müts või kellel on roheline mantel või kellel on mingid Nike tossud ja nii ja ja kaamera , noh , käis järgi , see oli nagu niisugune tõsielu värk ja mina vaatan suu ammuli , mõtlen , mis nüüd toimub . ja nad leidsid ülesse sealt linna tänavatelt , need inimesed . ja nad palvetasid nende eest , imed hakkasid juhtuma , haiged said terveks , inimesed tulid meeleparandusele , andsid oma elu jumalale sealsamas tänaval . ja siis ma nägin , et ma justkui oleks nagu sõrmega näidanud selle teleka peale , et aga see on see elu , mida ma peaks elama . see on see elu , mille järgi ma igatsen . et ei ole ainult sõnad ja jutt vaid on ka teod . ja oi , kuidas siis südames tekkis selline suur igatsus selle kohtumise järgi ka selle elava jumalaga ja , et võiks sündida ka see suur armastus tema vastu ja ma läksin siis kella kolmeks , olin Sakus , ühes palvemajas oli teenistus , ma läksin sinna . no olin lihtsalt külas sõpradel , ei käinud muidu seal , aga laulan oma tuttavat lauluraamatust , laulan seal südames nii põleb , et kõrvadest tossu tuleb ja selline suur igatsus , et midagi peab muutuma mu elus ma ei suuda enam niimoodi elada silmakirjalikult edasi . ja siis ühel hetkel , mäletan , ma vaatasin aknast välja . ma nägin kortermaja ees pingi peal istusid kaks vanaprouat . ja ma kuulsin , kuidas jumal ütles mulle , Joel , mine ja palveta nendega . ja ma mõtlesin , mis asja ? ma ütlesin justkui jumalale vastu , et meil ei ole liturgias sellist kohta , kus me läheks kirikust välja palvetama kellegi eest ja jumal ütles mulle , aga Joel , kuidas sa saad minuga selle kogemuse , kui sa nüüd ei lähe . siis ma mõtlesin , et aga see on see , mida ma olen ju igatsenud . ma panin lauluraamatu kinni vaikselt , marssisin sealt kirikust välja , hiilisin , läksin otse üle muru , läksin nende tädide juurde , ütlesin tere , ma olen Joel kirikust , jumal saatis , et ma tuleks palvetaks teiega . sest see oli kogu info , mis mul oli , mul ei olnud mingit muud infot , ma ei hakanud mõtlema välja mingit juttu . kogu info , ütlesin ära neile , tädid vaatavad mind . teine neist hakkas kohe nutma ta hakkas rääkima oma kurvast ja raskest elust , et tal on tütar on vaimuhaige ja , ja , ja et on tohutud probleemid peres , et nad on neetud pere ja hakkas rääkima . ma kuulan , mõtlen , mis nüüd toimub , sellepärast et minu jaoks oli esmakordselt , kus ma tundsin , et ma olin astunud kusagile jumala plaanidesse sest ma olin harjunud ja vahel võib-olla me oleme ka kirikus nii harjunud , et , et , et meil on ikka oma plaanid . ja siis me meelitame Jumalat nagu siia oma plaanidesse kaasa . et Jumal , tule õnnista meie seda ettevõtmist ja tule õnnista meie seda plaani ja, ja , ja Jumal viisakalt siis ootab , kui me teda kogu aeg palume ja palume oma plaane õnnistada ja nii . aga Jumala igatsus on see , et , et me astuks tema plaanidesse . ja siis ma tundsin , et ma olin kusagil , kus mul olid põlved nõrgad . aga ma teadsin , et Jumal oli mind sinna p ja ma ütlesin , et me võtame nüüd kirikust teid eestpalvesse ka ja , ja läksin minema . värisen , mõtlen , mis nüüd juhtus . südamest samal ajal nii suur hirm ja nii suur rõõm . et midagi toimus , midagi muutus . ma kohtusin selle elava jumalaga sellisel elaval viisil . ja , ja me võtsime nad eestpalvesse , viis aastat hiljem ma sain teada , et sellest ajast alates nad hakkasid ka seal koguduses käima . ma sain ise seda pärast hiljem alles teada , nii et kiitus Jumala selle eest , aga mis muutus minu sees , oli see et ma hakkasin aru saama , et kui ma ütlen , et ma olen Jumala laps , siis ma pean arvestama iga päev selle võimalusega , et minu isa tahab minuga rääkida . Jumal ei räägi ainult pastoritega või evangelistidega või , või , või tervendajatega või apostlitega või . Need kõik oleme ta lapsed , eks . mul on neli last , ma räägin igaühega . ja nii räägib Jumal ka . ta räägib iga oma lapsega , kes on valmis kuulama mina sinnamaani , ma ei olnud ilmselt valmis kuulama . sellepärast , et mul oli muid armastusi ilmselt elus , mis võtsid mu tähelepanu temalt ära . ma ütlesin , et ma armastan teda , aga mu käitumine ja mu teod näitasid midagi muud . kui kõrvaltoas oleks kommikarp lahti ja ma ütlen sulle , et kuule , kommi saab sealt kõrvalt . kui paljud on majjas mokad , siis need oleks kohe vjuhh . et kas see on tõsi või see on vale , vahet pole , sa lähed proovid ikka . aga kui sul kõrvaltoas oleks , oleks kommikarp lahti siis üks põhjus , miks sa ei lähe sinna , võib olla see , et sul on midagi paremat siin , mida sa ootad või noh , mida sa tahad , millest sa ei taha ilma jääda . vahel on see vastupidi , nii et Jumal kutsub meid enda juurde ja me ei ole valmis maha jätma neid asju , mis meie elus on . ja palju on nii , et su elus ei tol- , toimu läbimurdeid või muutusi sellepärast , et su altar on tühi . sa passid Jumala ees ja su altar on tühi , sa ei ole mitte midagi altarile toonud . siin on noor mees , kes tõi enda elu altarile enda bändid ja kõik asjad ja kõik selle värgi , mis oleks saanud seal olla , aga jumala kõrval see on tühine . see on tühine . jumal ei nõua meilt vigast ja niisugust ülejääki ja seda , mis meile endale ei kõlba , niisugust risu . vaid jumalale on vahel tuua tarvis just see parim . ja vahel on nii , et ta nõuab meilt ka seda parimat . ja selle taga võib olla kinni väga suur õnnistus nii et vaata oma altarit üle , äkki su altar on tühi . äkki sa armastad ikka veel oma televiisorit ja oma uudiseid ja värki , mõni inimene võib vaadata uudiseid ja talle ei juhtu mitte midagi sellest . aga mõni inimene on nii , et nii kui sa vahid neid ja värki ja nii , siis need jäävad su sisse . ja vaata , jumalal ei ole enam siin ruumi , sina viska küll telekas välja endale ja , ja raadio välja toast . et sa pead ise teadma seda , kas sul on tarvis neid asju kuulata või ei ole tarvis . meil on nii palju neid armastusi , mida me tegelikult armastame , nii et me jää ja me ei taha minna seda võtma , sest midagi on nii kallist meil praegu siin pooleli . see kuuldemäng või , või see seebiooper , mis tuleb televiisorist või , või mis iganes . et meil on nii palju asju , millest me ei taha lahti lasta , siis me imestame , et miks jumal meid ei õnnista . aga meil on klaas nii täis ääreni , kuidas ta õnnistab , me oleme ise nii täitnud oma elu ära juba , et , et tal pole ruumi enam õnnistada . igatahes , kui ma siia tulin ka enne , ma sain ühe niisuguse , niisuguse pildi nagu jumalalt , jumal lihtsalt räägib selle kaudu . ja ma sain pildi nagu mõõgast ja , ja sellisest võitlemisest . vaadake , lapsed mängivad mõõkadega , sul meeldib mõõgaga mängida või ? paned , oled see ninjakilpkonn ja teed igast värke , särke ja vaatad , et keegi ainult ette ei jääks , onju . mängid ja vehid igatpidi selle mõõgaga ringi ja asja ja nii , eks . aga siis on vahe päris võitleja vahel , kes on õppinud ja kes on treeninud ja kes on kolmkümmend aastat nagu , nagu , nagu lihvinud oma niisuguse mõõga kasutamise oskusi , no ma oma, oma vaimusilmas näen seda , ma kujutan ette , et tal on , tal on , tal on spetsiaalselt temale tehtud mõõk , eks ole , siin , siin vööle pandud ja selles , kõik kuidas see seal tupes on ja kõik on kaunistatud ja niimoodi ja täpselt tema käe järgi tehtud kõiki asju ja nii ja , ja värki ja ta võtab ja ta võtab selle välja ja , ja ta ei lahmi . ta käitub teistmoodi selle mõõgaga , kui näiteks laps käituks . laps tuleb ja vehib ja va see oli kumm- , kummist mõõk . ja aga see päris mõõgavõitleja , ta teab , mida ta teeb sellega ja ta tõmbab selle välja . ta teeb , mis on vaja teha ja ta paneb selle tagasi . ja ma sain kuidagi pildi sellest , et , et paljud kristlased ka Jumala sõna kasutavad , nii nagu väiksed lapsed mõõka . me nagu vehime lihtsalt sellega , mingi üks lause siit , teine lause sealt , üks kirjakoht siit bläb, , blä-blä-blä-blä-blä-blä- . aga me ei ole sellest treenitud jumala sõna on , on väga kasulik teada , seda on hea õppida pähe , seda on hea tunda , seda on väga vajalik , see on kõige vajalikum asi kristlase elus üldse , seepärast , et mõtle , kui Jumal on andnud oma sõna sulle ja sa seda ei loe , kuidas sa saad öelda , et sa teda armastad ? kui su kallim läheks , viiakse kaugele ära , sa oled just noor , sa oled armunud , ja su kallim viiakse ära välismaale , mis iganes , sõtta või sõjaväkke või kus iganes , eks ole , ja ta kirjutab sulle alguses on kuus kuud vaikust , sa ei tea , kas ta üldse elus on . ja siis ta kirjutab sulle , ta kirjutab sulle kirja . paneb seal , eks ole , oma igasugused templid ja värgid , mis on ja , ja , ja siis see kiri jõuab sulle kohale , see tuleb sulle postkasti ja sa vaatad ja sa , ja sa , süda hakkab põksuma , sest sa tunned ta käekirja ära . sa vaatad , et see on temalt . ja sa mõtled , et vau wow, , minu kallim saatja , ma pole kuus kuud kuulnud temast , ma ei tea , kas ta üldse elabki . ja , ja ma ju nii armastan teda ja siis sa võtad selle kirja ja sa lähed viid selle koju , sa paned selle riiulisse ja siis sa hakkad vaatama edasi Koduse võõrsil . sest Koduse võõrsil oli pooleli ju , kui Postiljon tuli . sa vaatad , oi aga kuidas , ma nii armastan teda , muidugi ma armastan teda , nii armastan . kui sa saad kallimalt kirja , siis ma arvan , et päris paljud naisterahvad ikka , sa reebid selle lahti enne , kui sa seda puudud juba silmadega , röntgenpildiga vaatad , mis seal kirjas on juba . sa kisud selle lahti , sa loed selle läbi , sa nuusutad seda , sa surud selle vastu rindu , sa loed seda kakssada korda ühe päeva jooksul , eks . mis sest , et seal palju võib-olla kirjas ei ole . aga sa loed seda jälle , jälle , jälle , vot selline näeb välja armastus . meie armastus näeb nii tihti välja selline . üks nädal ei , ma muidugi , ma armastan Jumalat . ega mis loll ei ole , et ma teda ei armasta , muidugi ma armastan . ma nii armastan teda , mulle meeldib ülistada ja mulle meeldib kõiki värke teha . ja see on mõõk , Jumala sõna ütleb , et see on mõõk . ja see on meie relv , nii et me ei ole relvitu kogudus , me oleme relvadega kogudus , nii et kui sul täna ei ole relvi kaasas , siis ära järgmine kord paljalt siia tule . võta ikka oma relvad kaasa . Need on nii tähtsad asjad , vaata , me , me , me igatseme seda , et jumal annaks meile tohutult suuri väljakutseid ja värke , et me peaks mingil ma ei tea mis neljapäeval minema kuhu ma ei tea , kuulutama , tegema mis iganes asju ja värke , nii . aga kuule , kui me ei ole väikestes asjades sõnakuulelikud , miks me ootame , et ta meie kätte suuri asju usaldab ? miks ma räägin nii , ma lihtsalt tahan natuke ärritada teid . ma usun , et ma olen maasool , sool küll väga ärritab eks , sool ei ole ainult see , et mm, oh, nii hea liha mm, , ülimõnus teik . paned soola valesse kohta , väga valus on , eks ole , kuskile haava peale paned või nii , nii et ma loodan , et , et see mõõk , mis mul käes on olnud , et see on tekitanud mõned haavad ja ma usun , et see sool on natuke kedagi ärritanud ka , sest et jumala sõna ei tohi tulla kunagi tühjalt tagasi ja kiitu sisse endale , lihtsalt ütlen teile ära ka , heebrea keeles ei ole niisugust sõna nagu kahtlema . nii et kristlased , kes te kahtlete , piska minema see kahtlus , seda tuleb ainult kuradilt . kurat , Eedeni aiast peale on proovinud kahtlema panna selle eest , mis Jumal on öelnud . kui Jumal on sulle midagi öelnud , siis tee seda . kui Jumal on sulle midagi lubanud , siis usu seda , et ta teeb seda . ära kahtle . heebrealased mõtlesid või noh , Jumal andis neile ilmselt selle keele ka suhu ja ja , ja ta ei pannudki sinna nii lolli sõna nagu kahtlema , ma ei tea , kes selle välja mõtles . Anyways , nii et kiitus Jumalale , et ta on hea , mõõgaga , tuleb teada , mida teha , sa pead oma mõõka tundma õppima , sa pead vaatama , mis see kaalub , kuidas seda käes hoida , mis ja kus täpselt on vaja teha . Jeesus kasutas mõõka väga odav , osavalt . Johannese evangeeliumi neljandas peatükis ta kohtub Samaaria naisega kaevul , ta , ta kohtub seal ühe siis noh , tehniliselt patuse naisega meie meelest või noh , niimoodi , keda , keda öeldakse , et ta päise päeva ajal keset lõõmavat päikest tuleb sinna , sinna kaevule vett võtma , sest ta ei taha kellegagi kokku puudeta , sest et tal on noh , mitu meest ja tal on raske olukord , sihuke , et teised naised ilmselt on kurjata peal , et ta on peresid lõhkunud ja nii ja ta on üksi seal ja kohtub Jeesusega . Jeesus hakkab temaga rääkima , kõigepealt veest , räägib sellest , et noh , naine , sul on vajadused elus , näed , sa käid siin ammutamas seda vett , aga kui sa võtaksid vastu mind , su elus kaoksid need vajadused ära ja sa leiaksid midagi sellist , mis tõeliselt sind rahuldab . miks inimeste eludes on sõltuvused , on sellepärast , et meil on rahuldamatus . meil on rahuldamatus . sõltuvused on , kõik tulevad sellest rahuldamatusest . see inimene , kes on leidnud Jeesuse , ta lihtsalt ei otsi enam midagi muud , sest ta on rahuld meid kõiki on loodud sõltuvateks , aga lihtsalt jumalast . ja see naine on , arutab seal , ta näeb , et Jeesusel on mingisugust tiipi sõna öelda talle . ja siis Jeesus küsib . mine kutsu oma mees . Jeesus ei arutada ka pikalt seal seda , et kus mäel peab kummardama , keda ja kuhu poole . Jeesus ei ole nendest religioossetest vestlustest väga huvitatud , vaid Jeesus võtab selle mõõga , ta vaatab , ahah , naise süda on seal , paneb sinna südamesse . naine on kohe , mul pole meest . see ja see ütleb , õigesti ütlesid . sul on olnud viis ja see , kellega sa elad , ei ole ka su mees . ma näen , et sa oled prohvet . naine avastab , vaatab , et nüüd on siin , vaadake , meie tahame olla poliitiliselt nii korrektsed , et me oleks selle naisega hakanud rääkima võib-olla kõigepealt sellist , et noh , et kas sa tead , et tegelikult , noh , selline ebamoraalne elu ei ole ikka päris sulle võib-olla aga Jeesus ei käitu nii . paljud sellised evangeelsed kursused , mis kogudustele toeks on ja õpetavad , kuidas evangeeliumi jagada , kuidas olla siis tunnistaja , julgustavad saama sõpradeks ja , ja lähedasteks ja värki , et võib-olla siis kahe aasta pärast saad rääkida Jeesusest . Jeesusel piisavalt oli seal kaevul , võib-olla kaks minutit olid rääkinud , ta võttis mõõga , pani ja hakkas asi paranema sellepärast , et mõõk on ju selleks , et lõigata välja selle , mis on valesti . me ei tee mitte kellelegi head , kui me paneme vähi peale ainult plaastreid . aga Jeesus õpetab meid kristlasi ka vahel sekkuma niimoodi , et kui me näeme kõrvalt , et kellegi elus on midagi mäda , siis me lihtsalt ei proovi seda kinni katta , rääkida seda heaks , vaid öelda , et kuule , ma näen , et see pole päris õige et me julgeks ka adresseerida neid asju . ma ei tea , miks seeprat siia vahele tuli , praegu see mõõgajutt ja , ja , ja see naine , aga ju siis seda on tarvis . ma usaldan seda , et püha vaim liigub siin selles koguduses . üks asi veel , mida , mida me sellest Johannese evangeeliumi neljateistkümnendast peatükist näeme , selles kahekümne kolmandas salmis , kus Jeesus ütleb , et kui keegi armastab mind , küll ta peab minu sõna ja kui ta peab minu sõna , siis sellele järgneb midagi erilist . ja minu isa armastab teda . ja me , Jeesus ja tema isa , tuleme ja teeme oma eluaseme tema juurde . aga , kardused sõbrad , selle ma jätan nüüd teile siia lõpuks . see kõik hakkab , vaata , sellest armastusest pihta siis Jeesuse juurde ei ole muud teed kui see südame tee . ta on ise otsustanud , et see nii peab olema , sellepärast et armastus on kõige tugevam side . ta toob näite ka piiblis seda , et okei okay, , et , et võib-olla hea sõbra eest keegi julgeks surra , eks ole , et suuremat armastust ei ole kui see , et keegi annab oma elu kellegi eest , eks . et võib-olla kellegi oma hea sõbra eest , keda ta armastab , julgeb surra . ja mõtle nüüd , kui suur Jumala armastus on sinu vastu olnud . ta oli valmis oma poja ohverdama ja Jeesus oli sellega nõus , ta oli valmis surema sinu eest alles siis , kui seda , teda vihkasid . alles siis , kui sa temast ei hoolinud , sa ei tundnud tast mitte midagi . aga tema armastus kogu selle inimkonna vastu . ta oli valmis seal risti puhul alasti rippuma , olema häbistatud selle eest , et rajada see tee , mis täna meile on avatud ja mida me ei kasuta . et tulla ja minna sealt ristist läbi ja käia selles uues elus mitte lihtsalt proovida patte siin kogu aeg andeks saada ja proovida äkki taevasse pääseda . sest mis kasu sellest on , kui me pääseme taevasse , aga jumalat ei ole õppinud armastama ? mida me teeme seal siis ? ja kui me kogudus oleme tema pruut , siis abiellutakse ikkagi sellega , kes nagu omavahel üksteist armastavad ju . nii et Jeesus ootab seda väga , et me teda armastaks . üks asi , mis selle , selle palve õhtuga seoses veel on mul südamesse nagu tulnud on see , et nii huvitav , vanas testamendis , kui me jälgime seda , siis jumala silmad on oma rahva peal . teda ei huvita väga , mis nagu teised teevad . ta aeg-ajalt äratab neid , et oma rahvast karistada ja värki ja nii ja naa ja ratata , aga kõige olulisem on tema jaoks tema rahvas . ja ma arvan , et see ei ole tal muutunud . nii et sellepärast ma arvan , et siin Eestis ka tema silmad on eelkõige oma rahva peal ja , ja , ja koguduste peal , mida kogudused teevad , kuidas me , kristlased , elame . me , nii et meie esmane eesmärk ei ole nõuda maailmalt , et nad elaks teistmoodi . sest see ei ole mingisugune ime , et maailm on maailm . Nad , nad elavadki patus , nad elavadki , see on täitsa normaalne . aga veider on see , kui meie oleme maailma moodi . vaata , see on jama . kui kirik muutub maailma sarnaseks nii et oleme tähelepanelikud selles , milline on meie enda isiklik suhe jumalaga ja kas me oleme temaga üldse kohtunud sellisel viisil , et me saaks öelda , et me tunneme teda ? kas me päriselt armastame teda või meie see armastuskiri seisab seal riiulis juba kolmandat nädalat ja me teeme oma tähtsaid asju , mis on tarvis teha , ilma seda kätte võtmata . armsad sõbrad , see asi on tegelikult palju lihtsam . meil meeldib asju rääkida keeruliseks , et me ei peaks